Ayo at least gue bawa motor nggak pernah nyalip dari kiri, terus nggak ngegas. At least kalau misalnya nunjukin arah nggak di belakang. Gue nggak tahu lagi. Ayo nih, at least, bentar dulu. At least gue gak ragu-ragu kalau di atas motor. At least apa ya? At least walaupun gue orang Brebes tapi gue nggak pernah nyasar. Cetas. Siapa yang nyasar? Ya, apa? Apa ya? At least gua nggak pernah seribet itu ngari motor di jalan yang sempit gak kuat selama setengah jam. Wait a minute. Who are you? Lanjut, at least gak tahu, gue belum mikir. At least gue gak kebanyakan mikir. Lanjut, at least nggak. Ngomong aja dong, ngomong aja. Gue lupa kata-katanya. At least nggak, apa namanya? A few moments later. Gak ngalangin bapak-bapak habis parkir. Gue anjir. Kenapa gue terus? At least gue gak pernah tiba-tiba minta tos di tengah jalan sama kursi gue jalan. Apa itu? At least gue gak pernah ngekurusin orang sampai pot bar terus gak jadi pacar cepat. Bohong. Yang bener. At least gue gak pernah suka sama teman sendiri. Cepat. At least gue gak fotbar sama keras tapi kayak posisi Goblok. bangke. At least gue nggak confess ke keras pas kalah Uno. Yang waras ya. At least gue nggak tiba-tiba jalan sama keras terus bensinnya habis di tengah jalan terus harus nalahin bensinnya. Kamu yang uang keras. Meanwhile. Yang di sini nggak dengar. Udah lah bang. Duduk di tas.